Hetkel mina sellist inimest igastahes ei tea, kes tahaks tulla siia kala püüdma. Väga raske on praegu siia leida kedagi, hullult äksi tahaks tulla kala püüdma. Pole kohanud. Mulle meeldi Mehhikomaa juures kõige rohkem, ütleme, see mõnus vaikus, rahu, töökoht on üli lähedal, järv, mis sa veel tahad, ilus külake ju. Mehhikoormas on praegu situatsioon hea, ütleme. Olid jah aastaid 10 tagasi, isegi natukene rohkem, kui olid siin nüüd ikkagi raskedavad, noored läksid ära kõik linnadesse, kes Soome, kes kuhu tööle, siis oli tõesti nii, et üksikud majad olid ainult elanikud tänavate peal elasid, ütleme. Aga praegu on praktiliselt Mehhikoormas kõik majad enamus rahvast täis. Palju tuleb juurde inimesi, noori on palju tagasi tulnud ja paljud lihtsalt elavadki siin Mehhikoormas ja käivad kas või ütleme Räpinasse või Põlvasse või Tartusse tööle. Mulle maal meeldib. Talvel ja sügise perioodil on veits nagu pimedas lähed ja pimedas tuled, et pime aeg, aga igal pool on pime. Aga suvel ja kevad on väga mõnus maal. Ma hetkel ei kujutaks ette, et ma kuskil mujal elaks nagu linnas selles suhtes. Mehhikoormast ma ei olnud kuulnud enne mitte midagi, enne kui ma Martiniga kohtusin. See oli minu jaoks väga naljakas nimi. Ja kui ma esimest korda siia sõitsin, siis ma mäletan, ma muudkui küsisin, kuna ma olen kohal, sest see tee tundus mulle lõputu. Siis loomulikult oli minu jaoks uskumatu, et mis mõttes, et Venemaa ongi siin samas. Aga muidu mulle meeldib siin elada, mulle meeldib see koht. Mulle meeldib mingil määral ka see nii-öelda väikeste kohtade eelised, kõik teevad kõiki, et ma ei pea siin väga nagu midagi kartma, kui midagi juhtub või laps koob kuskilegi ära või kõik teavad kohe, kelle laps on ja mingid siuksed asju. Kuidagi elu siin on natukene teistmoodi kui kuskil mujal elades. Ma ei läheks küll kuhugi linna elama. Minu jaoks on isegi Räpina suur natukene kõrval. Sellest ei ole üldse linnatüüpi inimene. Olen jumala maa inimene ja kui ma päeva otsa, ma võin jalutadagi linna või ühe päeva, siis ma olen hullem väsinud, kui ma rassin päeva otsa järve peale. Martin läks meil esialgu, läks suure hurraaga ehitajaks õppima, siis kui kõik siin läksid buumi ajal. Käis 3 aastat koolis ära ja siis avastas, et see 8-5 tööl käimine pole ikka mingi elu. Ja tuli isa kõrvale tagasi kaluriks ja nii ta meil siia jäigi. Et isa oli kalur, on praegu vanaisa oli kalur ja nüüd siis Martin kõnnib samades jälgedes edasi. Tema alles mingi selline, ma arvan, et 16-17 hakkas tal väikene huvi tulema tehnika vastu ja samas ka hakkas ta mul isaga käima kalal. Appi võrku panma lihtsalt, et oli taskuraha teenida. Ja siis tollest alates oligi ja siis mingite kuskil oligi, et isa jäi juba vanaks ja siis hakkasime nagu kolmekesi juba püüdmas käima ja nii ta läks ja siis siin ta praegu on ja püüab. Mina olen 3. põlvekalur. Olin esimene kursus, 16 ja nädalavahetiste vanaisa käisime võrke panemas. Ja siis, kui me sügisel trehvas, me saime põhimõtteliselt hommiku vaatasime võrgud ära, vaatasime õhtuvõrgud ära ja me teenisime tollal 15 000 krooni selle ühe päevaga. Jagasime vanaisaga pooleks. Ja siis peale seda mõtlesin, et täitsa lõpp, et kui nii lihtsalt siit see järversse nagu see raha tuleb, mis tollal oli ikkagi suur raha. Krooni 16 aastane, ma läksin iga päev käisin Tatsus Mäkis söömas. Ja siis oli nagu see, et okei, et päris huvitav äge ja siis peale seda hakkasin rohkem ja rohkem käima ja siis kool läbi sai, siis ma põhimõtteliselt tulingi nagu kohe Mehhikoormast tagasi ja hakkasin kalameheks. Ta on hea mees. Et on väga hea isa oma lastele. Martin viitsib tegeleda nendega, et näiteks kui ta siin traktoriga ringi sõidab ja midagi veab või majandab, siis need on kohe, ta on ka, võtab kohe nad kaasa ja siis sõidavad siin külaväe ringi. Ja hea mees. Martin on, ütleme, tavaline Eesti mees on ja võib-olla erineb tollest natukene
teiste poolest, et tal pole olnud kunagi nagu tahtmist ära kodunud minna kuhugi. Vähemalt ta pole maininud, et ta läheks nüüd kuhugi töölume või seaks oma elupaigas kuskil mujal midagi arendaks, on ju. Kogu aeg on ta kodus ja ma olen küsinud küll, et ühesõnaga, et kas kuhugi nagu ära minna ei taha või midagi. No aga miks ma peaks ära minema, kui siin on kõik olemas? On tema vastus. Tuultega on meil nii, et ütleme kõigepealt, et kalarikkamad tuuled on meil Kirre põhi, see on kevadine tuul ja suvel loodame, et oleks Kagu-Lõuna. See on suveks ja need samad tuuled on ka, kes pahandusi teevad, et nad liiguvad pikki järve, tekitavad veevoolu, hoovusi palju ja ütleme raskendavad püüki. Tänu sellel ja muidugi samas, et need hoovused on, saame kalame alati siin normaalselt ja ei taha ka keegi eriti võõrat siia kala püüdma tulla, sellepärast, et siin on raskem see tunduvalt kui Suure Peipsi peal. Aga meil nagu see tuul ei olegi siin see kõige suurem probleem, et kõige suurem probleem on meil see veevool siin, mis tekib siis tuule mõjul. Ta lihtsalt pressib, ütleme, kui meil on nüüd hästi ka põhjatuul, siis ta pressib Peipsi järvest. Selle vee pressib kõik Pihkva järve ja mingi hetk vesi peab olema loodis ju. Mingi hetk ta peab hakkama tagasi voolama. Ja siis, kuna see on siin nii kitsas see koht, siis siin tekib tohutu veevool, nagu jõgi. Ja siis vastu voolu neid mõrdu vaadata ja seal teha, see on pärast tulme, sa tõmbad vintsinöörib puru kõik mis asjad, ja ankrud annavad järgi ja et see hullem on see veevool siin. Meil siin Mehikoormas Lämmijärve ääres püütakse kala, ütleme väga vanal viisil, need on vaimõrrad. Paigatakse kasevaiadega talvel juba jää alla ja ankrumõrdu on väga vähe meil. Ja meist lõuna poole kasutatakse samamoodi seda. Aga põhja pool Suures Peipsis ei ole sellist asja. Ja nüüd on muidugi ka see, et nüüd kalapüügiseadused muutuvad, siin igasugused Vene läbirääkimised ka järel nüüd hakatakse ka seda raskemaks meile muutma, sellepärast, et me peame hakkama võtma ajaks, mil on keeluaeg, hakkame võtma mõrdu välja. Ja see raskendab väga sellest, kui me vaiadega mõrra võtan välja, siis nende vaiadega ma enam teda järve panda ei saa. See tähendab, et ma pean topelt kasevaiad muretsema aastaga. See on 2-3 tuhat vaia, ütleme Mehikonna siia kanti. Kasevaiasid ja neid koorima tegema, et see on tohutu töö, nii et nüüd me siis lähme üle ankrute peale vaikselt ja vaatame. See mõrra, meie kutsume meremõraks seda mõrda ja see ongi nagu minu teada, kas äkki Pärnu kandist või siis Saaremaa kandist on see mõrra tüüp nagu üldse pärit või seal on ta vist nagu välja mõeldud. Tegelikult Peipsi hakati kasutama seda, ma arvan, üks 10 aastat tagasi võib-olla mitte või minu teada, võib-olla varem juba keegi kasutasid. Et aga siis ta on suur, ta on tohutult avar on see mõrd. Kala nagu ei karda sinna mõrda minna, seal on valgust on piisavalt, muidu ütleme, kui see väike mõrd, siis ta nagu see vee jälle maru siis nagu kotiks läheb ära, et kala nagu selle maru tumedaks läheb ja kala ei taha sinna minna, siis see mõrd on avar, valgust paistab nii palju, kui sinna seda valgust ulatub sinna põhja ja te ei karda lihtsalt sinna minna. Jah, kalapüügi seisukorralt natuke olema kehvemas seisundis, sellepärast, et varematel aegadel oli ikka, me püüdsime terve järve peale. Siin praktiliselt igal pool võisime püüda, kuigi Venemaa poolt ka püüti kala ja olid ikka mingid jagatud, aga nüüd on piir, siis on piiri see kontrolljoon, siis on laevateed ja kõik need kalandusseadused, need on ka muutunud, nii et nüüd üldiselt kalurile on nagu ette kirjutatud, kuidas ta juba püüdma peab, millega ta võib püüda, et ei ole nii, et nagu varem oli ikka need kalur pidi maluloominguline olema samamoodi. Kuidas seda kala kätte saada mõtlema, igasuguseid kavalusi kasutama, aga nüüd on kõik nagu ette kirjutatud riigi poolt ja ei ole enam nii hea see töö. Minu arvates elu siin piiriveekogu ääres on täpselt samasugune nagu igal pool mujal. No ongi või ainuke, mis ma pean arvestama on see, et kui ma nüüd lähen siit järve peale, siis et ma siin kuskil üle piiri ei sõida kogemata ja et ma pean ennast jõusti siin peale registreerima paadiga. Minust on ülejäänud elu täpselt samasugune.
mul on ka siin Meigramast on tuttavaid olnud, kes on üle piiri sõitnud, kes on ikka uduses kohe niimoodi, et päris Venemaa kaldasse kohe välja sõitnud ja siis seal on alles avastatud, et oh no, Venemaal oleme. Et need kutid kõik viidi Pihkvasse ja lõpuks siis sealt kaudu siis said nad lõpuks Eestisse tagasi. Et trahvi saad ja võib-olla saad Venemaas kuskil kartsas aega veeta ja muud nagu väga midagi. Püügivahendid on ikka muutunud, kõik on muutunud, ütleme. Seda on ka veel seda vanamoodi püüki täitsa, aga ikkagi võetakse vanema inimese nõu kuulda sellest, et sa lihtsalt ei tea, ei ole mõtet sinna järve peale minna ja kuhugi see püünist panda, kui sa ei jaga üldse seda asja. Ja ikkagi vaadatakse, kus teised püüdsid, kus see nii läheb järjest edasi. Igal kalapüügi kohal on oma nimi. Siis on needsamad kalapüügikohad on meil juba, ma arvan, et mingi, nagu mina mäletan, 40 aastat, isegi rohkem on jagatud täpselt, on milliste nagu nende kalameeste omad nad on olnud, nii nad pärivad ka nagu lapsed need püügikohad. Või kunagi koloosi all tõmmati meil loosiga need püügikohad ja siis on jäänud ja nüüd need ongi jäänud ja need meil mitte ükski kalur ei lähe teise koha peale püüdma. Kõigil on omad kohad, kes püüavad ja nii ta käib. Et päris võhik ikka ei saa siin hakkama. Alguses tundus see kalamehe elu minu jaoks võõras. Mina teen nagu nii-öelda kontoritööd igapäevaselt, et 9–5 ja siis koju. Suvel on puhkus nagu ikka ja siis ma ei saanud aru, et mismoodi tema ei saa puhkusele tulla koos minuga. Et tema peab järvel käima. Et mulle ei mahtunud algus see kuidagi pähe, et ma ei saanud sellest aru. Aga nüüd olen ma sellega ära harjunud. Ma saan aru, et see ongi selline elu ja siis oskan enda asju ka vastavalt sellele rohkem planeerida ja sätta. Kaluriamet on füüsiliselt on ta raske, aga samas sa oled oma aja peremees. Sa ei pea kella pealt kuhugi tööle minema. Kõik sinu teenistus sõltub sellest, palju sa ise teed, palju sa tahad teha. Värskes õhus kogu aeg ja ei ütleks, et nüüd kõrvalt vaadates inimesele tundub jah, et natukene külmad, kuidas sa seal külmas vees käsi pidi talvel ja külmaga, aga selle karjub ära ja ei ütleks, et ta oleks nüüd hullem amet kui mingi teine. Jah, aga kaluri elukutset üldjuhul niisama naljalt ei valita. Pigem ongi siis, kes on isade jälgedes, vanaisade, vendade, kelle iganes nii-öelda perekonna jälgedes, et kaluri elukutse selline, jah, kõige kutsuvam ei ole. Minu arvates on Martini töö raske sellepärast, et neid varajasi ärkamisi on suvel väga palju, suveperioodil just. Talvel on ka hästi pikad päevad, et põhimõtteliselt siis nad hommikul lähevad ja tulevad alles siis, kui on pime, kui nad panevad neid mõrdu ja võrke sisse. Nad on terve päeva järvel ja kui kipuvad olema just -30 kraadi, siis on nagu see eriti karm. Kevadeti võib-olla teine kord nad käivad mitu korda järvel. Füüsiliselt on ta kindlasti raskem kui mõni teine töö, ma arvan. Mina näen kaluriametit selle kohta ma ütleks niimoodi, et lihtne kui oskad. Aga kui nüüd peaks keegi võõrast tulema sellega alustama, siis ei ole siin lihtsalt mitte midagi. Lihtne on, minu jaoks on see praegu tõesti lihtne. Talvel muidugi on külm ja vastik seal olla, aga hiivul ei ole, siin halvad riided lihtsalt seljas. Aga täitsa okei. Jumal normaalne amet. No ütleme, tunne on ikka väga hea. Sellepärast, ma arvan, et ei ole väga palju selliseid inimesi, ütleme, kellel on nagu õnne, et ütleme, järel tuleb põlv on sul kohe kõrval, elab kõrval ja kodus teeb sama tööd ka. Jätkab nagu ütleme minu vanaisa, minu isa ja minu tööd. Ja tunne on hea. Paljusid sõpru vaatan, kellel on kah, kes tegelevad, ütleme, kalapüügiga toonks näiteks ja aga ongi, et ei ole kedagi järeltulijat. Tume maa on taga ja ei tule keegi siia maale eriti. Ma olen mõelnud selle peale, et kas oma pojad nüüd, kas nad peaksid jätkama seda ametit, mis mina teen, ühesõnaga siis, kui mina olen 3. põlvkonna kalur, et kas siis nemad peaksid ka kalurid olema. Aga ma arvan, et mina jätan selle pigem nagu nende otsustada. Et kas nad siia tahavad jääda siia Meigramast, kas nad tahaksid selle kalapüügi edasi tegeleda. Ma arvan, vanem poiss võib-olla isegi, et tahaks, ta on siia mõni ka päris huvine, käib alati sadamade juures vaatamas kalu meil. Aga ma ikkagi, ma arvan, jätan selle nende enda otsustada.